Carèta èmolaè kalabân kabâdâ'ân sèttong kottha sè è dimma masyarakaddhâ nyangsara kabbhi sampè'-sampè' bânnya' sè matè amarghâ èkennèng panyakèt bân jhughânan amarghâ kalaparan. È tengnga kaodi'ân masyarakat sè nyangsara, odi' sèttong rèng lakè' sè èkennal kalabân ahli bela diri bân jhughânan ahli peddhâng sè nyamana Hasoda. Sakèng nyangsarana odi' neng jhâman jiyâ, sampè'-sampè' masyarakat kènè' masyarakat sè ta' andi' dhâddhi korban penindasan dhâri orèng-orèng sè andi' dhunnya bân andi' kakobâsaan. Arèya kabbhi amarghâ pamimpin, amarghâ kaisar sè ta' peduli dâ' masyarakat kènè', bâli' coma mèkkèrè abâng dhibi' bân orèng-orèng sè andi' dhunnya. Sèngkat carèta, è sèttong arè neng sèttong kalompo' sè salalu adukung dâ' pamarèntahan sè è dimma kalompo' rèya èpimpin kalabân pendekar samurai sè nyamana Doken, teppa'na mèghâ' sèttong na'-kana' lakè' sè nyamana Souzi. Bân tiba-tiba dâteng Hasoda kalabân tojjhuwân kaangghuy abebasaghi Souzi. Meskipun Hasoda rèya ta' kennal dâ' Souzi, tapè amarghâ Hasoda rèya salalu apihak dâ' orèng-orèng masyarakat kènè', Hasoda pun anèyat kaangghuy abebasaghi Souzi. Tapè dinna' Doken mènta tebbhusan kèna', bân Hasoda pun setuju kaangghuy nebbhus Souzi. Akhèrra Souzi pun noro' Hasoda kaangghuy ngallè dhâri sèttong kennengngan dâ' kennengngan sè laèn kaangghuy nolongè masyarakat-masyarakat sè bhuto partolongan. Sampè' akhèrra Hasoda dâpa' neng sèttong jhâlân sè è dimma mon bâdâ orèng lèbâdhâ neng jhâlân jiyâ kodhu majâr. Padahal masyarakat bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sè nyangsara, tapè kaisar ta' peduli mon lèbât neng jhâlân jiyâ wajib majâr. Akhèrra Hasoda ta' tinggal diam bân matè'è dâ' sadhâjâna prajurit sè bâdâ neng jhâlân jiyâ. Bahkan Hasoda bângal ngala' pèssè sè bâdâ neng pos kaamanan bân ngobbhâr dâ' pos kaamanan jiyâ, sedhengan Souzi kabâtèr tako'-tako' arèya èkèdhing bân kaisar. Mon sampè' èkèdhing, yaktèna Hasoda bân Souzi bhâkal dhâddhiyâ buronan. Tapè Hasoda ta' peduli. Sèngkat carèta, Hasoda bân Souzi pun dâpa' neng sèttong dhisa sè è dimma dhisa jiyâ teppa'na èserrang bân para penjahat. Akhèr Hasoda pun langsung nolongè dâ' masyarakat sè bâdâ neng dhisa jiyâ. Amarghâ berhasil ngosèr dâ' para penjahat, akhèr Hasoda bân Souzi pun èangghep dhâddhi pahlawan bân orèng-orèng neng dhisa jiyâ. Souzi bân Hasoda pun langsung èberri' ngakan, èberri' ngènom, èberri' kopi, kabbhi bâdâ pokong amarghâ berhasil ngosèr dâ' penjahat. È dinna' Hasoda pun berri' pèssè ollèna rampasan dhâri pos kaamanan ghellâ' kèna èghi-bâghi dâ' para masyarakat. È kadhâggu'ung Hasoda bân Souzi pun alanjuttaghi parjhâlânan. Neng arè jiyâ, ternyata Hasoda rèya èntara dâ' ghuruna kalabân tojjhuwân sopajâ Souzi rèya bisa ajhâr bela diri dâ' ghuruna. Saamponna dâpa' è romana ghuruna, ternyata ghuruna Hasoda rèya ta' asèkot pendekar sama sakalè, bâli' asèkot enga' orèng ghilâ. Tapè makè nga' rèya, ternyata arèya ghuruna Hasoda. Bahkan bâdâ kèya rèng binè' sè nyamana Meilin sè ajhâr bela diri dâ' ghuruna Hasoda. È bâkto Souzi fokus ajhâr bela diri, Hasoda ngoca' dâ' ghuruna bahwa matoro' Souzi salama korang lebbi 10 bulân, dhâggi' èkonèna saamponna ollè 10 bulân. Saamponna Souzi bisa menguasai teknik-teknik dhasar, akhèrra ghuruna pun motossaghi kaangghuy ngajhârin Souzi kalabân aghuna'aghi peddhâng asli. È dinna' Souzi ghi' tako' kèna amarghâ ta' toman alatè ngangghuy peddhâng asli. Akhèrra Souzi pun èkennèng peddhâng sampè' loka kabbhi. È bâkto malem, ketika teppa'na istirahat, ghuruna pun ngabâlâ dâ' Souzi bahwa neng medan perang arèya lebbi sara dhâri latèyan rèya. Akhèrra Souzi pun ta' pantang menyerah sampè' akhèrra bisa menguasai sadhâjâna teknik-teknik dhâri bela diri sè èajhârin ghuruna. Akhèrra Souzi pun lulus dhâri sadhâjâna latèyan, dhâri sadhâjâna rintangan sè èberri' bân ghuruna. Kaangghuy ngokor kamampowanna Souzi, akhèrra ghuruna pun mabâdâ sayembara. Mon bâdâ orèng sè bisa matè'è Souzi, bhâkal èberri'na pèssè. Tapè è dinna' Souzi tadâ' bisa orèng sè makala. Dhâri malem sampè' sèyang Souzi atokar ta' bu-ambu, tapè tadâ' sèttong orèng, tadâ' sèttong pendekar sè bisa makala Souzi. Sèngkat carèta, akhèrra Souzi pun èkonè'è bân Hasoda. È dinna' Souzi la dhâddhi sèttong orèng lakè' sè ahli bela diri sè sanjata utamana ajiyâ tongket. Kalabân simbol bahwa Souzi rèya ampon dhâddhi seorang pendekar bela diri, akhèrra Souzi pun èberri' sèttong kalong bân ghuruna. Hasoda langsung nyambi Souzi kaangghuy mangembara, kaangghuy nyarè orèng-orèng sè bhuto partolongan. Saamponna dâpa' neng sèttong dhisa, Souzi pun takerjhât amarghâ ternyata orèng sè bâdâ neng jiyâ kennal kabbhi dâ' Souzi. Sè ternyata orèng-orèng jiyâ pernah noro' sayembara bân èpakala bân Souzi. Akhèrra Souzi pun èangghep dhâddhi sèttong pendekar sè cè' jagona. Alasan arapa Hasoda nyoro Souzi ajhâr bela diri, amarghâ ternyata Hasoda jiyâ andi' rencana kaangghuy abrontak dâ' Kaisar. Mangkana Hasoda rèya salalu ngompollaghi orèng-orèng sè bisa bela diri kaangghuy dhâddhi pasukan. Sè ternyata orèng sè èkompollaghi Hasoda jiyâ la bânnya' kèna, termasuk orèng-orèng sè pernah ètolongè bân Hasoda. Akhèrra dinna' apolong kabbhi masyarakat-masyarakat sè abit ètindas bân Kaisar, ajiyâ bersedia kaangghuy nolongè Hasoda kaangghuy abrontak. Akhèrra rencana pambrontagan pun ampon èlaksana'aghi. È dinna' Hasoda pun ngoca' dâ' Souzi bân jhughânan orèng-orèng sè laèn bahwa neng pambrontagan rèya bisa jadi Souzi bân sè laèn ajiyâ matè. Tapè ta' peduli kèna, daripada odi' nyangsara lebbi bhâghus abrontak bân matè. 虫けらは虫けらなりに、己の頭で考え Sabellumma pambrontagan èlaksana'aghi, Hasoda pun ngabâssaghi kottha bân istana dâri attas ghunong. Akhèrra è bâkto malem sadhâjâna masyarakat amolaè aksi pambrontagan. Sakèng bânnya'na masyarakat sè noro', akhèrra para prajurit sè ajâgâ pintu gerbang ta' bisa pa-apa, ta' bisa alabân. Akhèrra para masyarakat pun nyerbu dâ' istana. Tapè tengnga parjhâlânan langsung èadhângè bân Doken bân jhughânan para ana' buwâna. 何？わしらをかわしていき、慌てるな！ Sedhengan Hasoda ternyata ampon la bâdâ neng attas pagoda kaangghuy mantau pergerakan para masyarakat sopajâ bisa langsung maso' dâ' istana. Tapè tiba-tiba Doken ongghâ kèya dâ' attas pagoda. Hasoda pun langsung buru bân alonca' ngangghuy talè, karna Hasoda rèya ta' alajâni dâ' Doken. Bâli' tojjhuna Hasoda rèya maso' dâ' istana, sedhengan para masyarakat ampon sajân semma' dâ' istana. Para prajurit sè bâdâ ta' bisa alabân dâ' sadhâjâna masyarakat sè cè' bânnya'na, sampè' akhèrra bâdâ sèttong panglima bân tentara sè laèn sè abhânto. Akhèr kèna paperrangan pun kadhâddhiyân antarana masyarakat bân panglima jhughânan para ana' buwâna. È bâkto masyarakat kowalahan ngadhebbhi para prajurit sè bâdâ, tiba-tiba Souzi dâteng bân langsung nokol dâ' panglima. Akhèr kèna paperrangan pun kadhâddhiyân polè. Ketika Souzi dâteng, para prajurit langsung kocar-kacir bân jhughânan Hasoda pun dâteng è paperrangan jiyâ. Akhèrra keadaan pun berbanding terbalik, sè asalla para masyarakat kala, tapè satèya abâlik mennang. 時を稼ぐんじゃ。 Tapè tiba-tiba Doken bân ana' buwâna dâteng kèya. Akhèrra ana' buwâna rè pun abhânto para prajurit Kaisar sè kowalahan ngadhebbhi Hasoda bân jhughânan Souzi. Paperrangan sengngit pun akhèrra kadhâddhiyân. Amarghâ bânnya'na masyarakat, prajurit bân jhughânan ana' buwâna Doken ta' bisa alabân dâ' para masyarakat. Akhèrra sadhâjâna kottha èobbhâr bân Hasoda jhughânan bân sadhâjâna masyarakat. È kadhâghung ketika para masyarakat la molè kabbhi, akarè Hasoda, Souzi bân coma empa' orèng ana' buwâna Hasoda sè anèyat maso'a dâ' romana Kaisar, tapè èadhângè bân Doken jhughânan bân ana' buwâna. Tapè tiba-tiba Kaisar kalowar è dâlem kabâdâ'ân sè mabu'. Paya ongghu, è lowar prajurit, panglima jhughânan masyarakat teppa'na aperrang, è dâlem Kaisarra bu'-mabu'ân ta' peduli sama sakalè. Akhèr Hasoda bân ana' buwâna pun langsung maju kèna, bân paperrangan pun kadhâddhiyân. Amarghâ kala bânnya', akhèrra Hasoda bân ana' buwâna kowalahan ngadhebbhi Doken bân jhughânan para ana' buwâna. Coma Souzi kadhibi' sè pantang manyerra bân akhèrra Souzi pun alabân dâ' sadhâjâna ana' buwâna Doken. È dinna' kèna Souzi pun ta' pandang mundur, ta' pandang manyerra sampè' akhèrra sadhâjâna ana' buwâna Doken ajiyâ èpakala bân Souzi. Bahkan Doken ta' bisa makala Souzi, jhughânan para pangawal-pangawal Kaisar ajiyâ èpakala kèya bân Souzi kèna ta' èpakarè sama sakalè. Akhèrra Kaisar pun langsung èpatè'è bân Hasoda. Kaangghuy dhâddhi tandhâ bahwa kakaisaran ampon èpakala bân masyarakat, Hasoda bân Souzi pun langsung nyabâ' sèttong tolèsan neng bâng-labângnga istana sè langsung èpana dhâri jhâuna bân Meili. Sè akhèrra tarètan, film pun tamat.